ia namaliwai no tafaola se asofangita faanono oa onga tutono pangotai tolua na fasata roinai oia leisi ua tau faalili leisi ua loi matamanigi te leva tau e aina ua ta salafaatu simalu tangata ole alo le atua le ali e a fio ilo malo mana tua mai au o tangi le pamuta tangi le pamuta mana tua mai au ilo malo mana tua mai au o tangi le pamuta Fai titini e a sua nisa viona fofonga malona loto ua tumule alofa e a soneta te maputai maho le ola si ona si upoponga manu le o pito lai mai ya te a I saw ole ola ole ola mana tua mai au ilo malo mana tua mai au tani le pangota oh
Praise the Lord. Praise Jesus. Besa utaulanga pati mole liin. Tayao la pama. Tayao man malo. Tayao le osana imea upito. Lord, Lord. Hallelujah. Praise Jesus. Besa ai besa pama le tayao. Siluma. Osana imea upito luma. Manuia le afio mai le tupu le lalolangi. E uno fare mai Yesu Kristo. So
Good morning, church. Hallelujah. Praise the Lord. Tuetal pese awanga imetato tama. Lalu anga imetama. Oh, leleo, mailelai. Sisi lunga la pama. Heya la wafia wa Yesu Yerusalema. Anga imetato tama. Bishop Elia Timatabai. Suma il fayelo Elia. Elijah.
the Lord. Tato tau. Nei tua solo matou tua. Nangona ilo matou fama ulalo. Nangona ilo matou mawalalo tele. Wawanga salar tanga tabole yo ochoy biinga. Awaya fio mai. Awaya fio mai leitai. Ile poto potonga alo ainga. Ile poto potonga alo nuu. Ile poto potonga alo kerisiano. Masulio le fatotu. Wafua ayo no matou langona ina lo mamalu leitai ao le tuas. Pata sai mal maftanga masio matou tomate tai. Awasa tai tai yala. Awasa tai tai folaunga la wafio. Ile fa polo kala meino fuanga le lei mal mata wofu. Glory. Le wa matou mafutai. Ile tuana yato nava yaso satula ya ila upu. Ile ia famalu ya ina la langi masamone. Pero ai foi malau au na fai evangelia i nei tuas. Foi a te oil bi. Ma futa batasi male kalesi. Fio mai anga pa ia. Tuma mai lo manu malo sisis. O winga o nei aso. Yo ma tok fai ai tu samalo finanga. O la mono nei aso lo pama. Yo ma tok fai ai tu samalo finanga. Mawalunga la balobi. Ya fapaleina yo elebi. Ai tu maure fatawa ai tangata. Tula ya tu matautala. Fo elebi inga ya te o tamane tuas. Hallelujah. Josia ya matayo. Tau pelu sumatasi. Saturia ya Yesu ona soo. Ewe tatala maile asini. Ale asini. Ile molmau wa matayo. Ese mai foi nisi molmau ole foi evangelia. Fai mai olo ya fatasi male tama asini. Aulo no notia. Ai afayane se isi fai ai wa manao ya ile li. Saul nei tai ao ando notianga wa sauloto. Ele ai sangata sawe avere tapua inga ile tua ele fa saulo toi. Sau sa no tia oe. Sau tau asini na ita ua nei tai ao. Ese fa afiolo tatua yo ta uma. O ta fatete atu ya Yesu Kristo. Ulu fale atu ile mamalu o Yerusalem. Ulu fale atu ile la umua ole nganga pa ia male tai ao le tala le lei ile la langi atu. Tapuai sauloto, tapuai fiafi. Ya ile tua le inga ile taya. Tata topese, tatala lo loto. Asala upama, vai fa foma so ile la upama, so inga fa matala. Faya ila tapua inga ile taya. Tapua ile taya ole la pama. Ole taya ole malanga fatupu ole tato oli faul.
Use
Holy Spirit, Holy Spirit, hallelujah, glory, hallelujah. Let your living water follow along with your hand out of my time. Let your living water Fatanga pa iya tua soli. Let's say it to you. Let your living water flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control of every situation that has troubled my mind. All my cares and burdens unto you I Sing it again. Let your living water let your living water mafuta pelo water. over my Hallelujah. soul. Hallelujah. Let your Holy Spirit come Uso and el timbre take que se control of every Hallelujah. situation that has troubled my mind. All my cares and burdens unto you come now, Holy Spirit. Hallelujah. Come now, Holy Spirit, and take control. Hold Holy me Spirit, in your loving arms take control. and make me whole. Wipe away your doubts and fear and take my pride. Draw me to your love and keep me by your Come, Holy Spirit. side. Hallelujah. Come now, Holy Spirit.
Tule ava noa. Toi pa o se mea. Tātou mawhauwhau atu ia ta mai ni tai au. Ma le winga moni. O le aso sa o le laupa. Glory to God. Ta Yesu. Ta Yesu. You are so good to us. Hallelujah. Glory. Praise you, Jesus. Hallelujah. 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 Sisha, o mai ile nei vai puna. Tu mau pelo roto ia ta mai ni ta. Tatou langi whatasil nei pese. Ai whiau nei tai ao, o io le vai puna, o io le vai ole ola, e ave fua, ele ai se ta. Ta pena i nei tai ao ma nei tuasu. O fo i a ta malo na viki, se i sauta malo. Avato fua le vai pu. Avato fua le vai ole ola i nei tai ao. Tato pese ai. Sau nei tai ao wa ol tangata palapala wa ol tangata ele. Hallelujah. We are sitting on the well this morning. O mai nei vai puna. Tangata palapala. Tangata ele elea. Le fafine Samaria. E mamai le vai. O le vai puna. No foi no le vai eli. A o Yesu o le vai puna. Peseia. Falalano. So
Alofa penana na lo mai lo langi ma e fa manuia yo matou tangata ile nei tai au bala au fa mole mole anga pa ia tu mo pe ma ia fa teleina lau fa unga le mene pa ia iso ma I loto lo ainga le tai au nei o loto fa penana nga lala ma fia feinu o loto ma fatia o loto fa penao na mamai matinga ina o le vai o le puno le ola lea o fa penana mato pese ai mato fa no ai o e au mai amo I mato le tu e pe ole ne yaso mato fa na trina lo fio manu malo mai ai le alo Yesu Kristo ina ia fa penana fa ola ina ai o mato tangata bala awa ia te oe tu mai anga le mai fa manuia mai oe ia te oe pe vi inga le fa manu ma le fa ne tanga pai oelo macho tu ai sono lo ainga e kale siere nei tai au ai mai sei lato uma mo fai na mata mai ma fa longo mai ia lo wanga le vala au lo fa unga tu mau mai le me fai ngaluenga
lau au na lo mātou tua mātou mafuta le nei tai au vi ia oe tama au au mātou manatu ma mātou mafaufau ngai le tusa ma lo fina ngalo ai whawhetai le atua wa e ta pena ina fo i whamanuianga molo ainga e kale sire nei tai au ia tuma watu ia te oe le vi inga le whamanu ma le whanetanga wala au le mātou tama ia i tu mau whaateleina whaamanuianga o whaatantali ai lo ainga e kale sire nei tai au ala mai lau au na lo mātou atua whai ma whaamanuianga i o mātou loto le ngata i leo le mawhatanga wai fo i te tasi whapenao na sire nei mawhatanga ia i ai le anga le lei ma le manui o oe lo mātou atua ia vi ia lama oe ma ia tu mau atu ia te oe le vi inga lo whamanu ma le whanetanga amene ma amene ava tu kora ngapati lo atua le nei tai au amen pa talo po se au yo o tapa tasa to pese le wa luma so tato tama maula ba no te suma ya fa talo po ngata po ya le suma pa venia ya ahuna ya tswana no jesu ahuna ya tswana la ye ahuna ya tswana no jesu ahuna ya tswana na ye ahuna ya tswana no jesu ahuna ya tswana na ye ahuna ya tswana no jesu ahuna ya tswana na ye akeko fana no jesu akeko fana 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 na ye shahamba shahamba yeko yeko shatika shatika yeko yeko shafuna shafuna yeko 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 fana ye shahamba shahamba yeko yeko shatika shatika yeko yeko shafuna shafuna yeko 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 fana so se meu tamaya ele ai so se meu tamaya ele ai a uma wai e yesu le se tasi e tu samaya so se meu tamaya ele ai so se meu tamaya ele ai ana uma wai e yesu le se tasi e tu samaya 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 there's no one like Jesus there's no one like Jesus there's no one like oh yes there's no one else there's no one like Jesus there's no one see once more there's no one like him there's no one like Jesus there's no one like him there's no one like Jesus there's no one like him praise God Amen. Ya via le tua ave sa tolonga pati. praise Pa God mama sa upati. Fa felo ai so tato tamata tai tato mafuta ni tai au via le tua. Pa talo fa tu tato e kalesia. praise God Mai lava iao se pa ia se o pitoi titi. A tato vala fo ma sa tato tamata tonu lo fa pena na ia pele file mu male oli le tua. Amen. Ai sili ona whawhitai le tua ono se ama no mo whai fwina tātou wheiloa i ai maseo tātou tama ai mai se a ole tapenanga le yaso amen
Ai mai sa tapenanga o le nei asa ai se tala fa manuanga mo oi. Amen. Ai ngoko ora ia to te mata ma to fa tari so manuanga. Ia ai mako maka ku fa manuanga ile nei va yaso. Amen. Hallelujah. Ia tatou fai la unga ile nei tau so tatou tamata tai. Aba so langa pati ile nei tau. Sa tatou mata tai ya Bishop Elia Tavai o ia le na ole a tai ina tatou ia le upo le tua. Amen. Ile kere sa ka Alofa. Tatou fa avanoa le tai. Mo fa manuanga le tua. Amen. Tala lo loto tala lo fina ngalo. Amen. Fa longo lo upu fi au nei tai au. E ave fu e le stau. Amen. Ole upu le tua ole upu mai ave fu e le stau. Fa longo mal poto. Tala lo loto. Ai se ia fio mai le nganga pa ia na te fa manuia ia te o. Tama stato pesi. Tato falaulia ina tato fainau mane nei tai. E moli le upo le tua mo oe moa. Amen. Oh my Tulai mai. Falala so tato tuma. Reo ra mol le upo le tua nei tai. Amen. Thank you, worship team. Taile au mo nei tai au fa taile sunga fifi au ia augusto mo tai ino le tatu sa ninga tai fo ile sunga ya maiava ia mo le tai au le nei mo tatu maftanga ia le li ngalo fo ia nta o to o loto e masanya le mele fa solo fa tai tele fa tai mo fa solo nei tai au Hau te lo va fo le sunga ya koki lango fo mamao me fa fo o. Ia le li ono le chao mai to mo fio tato filo ia e tono vai te le fo e ka le sia le olo fo
tātou. O nei maafutanga whiwhia. O maoele I matele ise mafuafuanga mate a whea to o loto. Fo ise mafuafuanga e mate a sa I nei. Ona o le conference nga malanga mai ai a whatua umantua nafi. O the House of Levi, le sa whai I le Sheraton Hotel. O se whiawhianga tele loto ona o le baba ai le tino keriso ilona o mai whaatasi. Na iei sui mai Vanuatu. E mo el to sa fulu ala tonu malanga mai Vanuatu. Iei sui mai fiti. Na malanga mai iei lea wha moe moe. Iei foi sui mai tutuila. Fai sto tele lau malanga mai pango lenga o mai. Ia o maua ele ni sui mai tuila o maua na wala ulia. Ona o le conference le na fai. Au te whaptai I le atua ona se mea whapewa lewa no fia wawa ai ai. Mamel impartation ale atua ilo nā nganga po ia. Ele raise upping o le se tupulanga. Tau awe le mea lea. Ma wha soa malo o antele I mo whantua le o le iloa. Ele ngata le tupulanga leo te iai. A le tupulanga le, a o lisi tupulanga lo wanga I mai. O se mema tau tia fo le lo u mata mata. No o tala noa il mea tau le next level of the anointing that is coming. O lisi au walo, o le si ilunga I le atua o le whaunga lo wanga I mai. A level of the glory of God. O whantu le o se mea tau tia lo manta mata I le whaonga ina I le atua o nisi fo I lau whainga renga na matu paanga whaatasi no le wha moe moe. Ia ae silafia o le tūmua tangata o ena le stala ma ena o a ngai atu iai. O nei asa e tolu o tale loa whasamoa ngal whaaparangi. A wai tangata o fiti o Vanuatu mai isi atunu uia e le te tauna e tala no whasamoa wai e le iloa la tau. Pau te whaafitai I le atua o no neif mafutanga. Ina o mamalanga America, like you want to say something before I open up? Yeah, come on. So if I so far so let you, no, I don't want you to sing. I wanted to share. Oh yeah, okay. Yeah, ngara wa fale leo te malo walu wa so to pes. Na mamalanga America ile lua ne tolu ne ba start wai. Ono le maliu se to fine. Ia o lo to fine le o lo na fitu le o matou mai lunga. Na maliu le valu suma fitu ona tausanga. Yo no fulai o Elise Pito, California, ta o Santa Rosa. Au whantu ilo o anteli. Fia monga kupu kausanga o ngofe Amerika o kele I o ngi mea. Whautua o ore le pito nu o Amerika ta o Santa Rosa. Au whatu soli a se mea a manaya. Vo le pito nu. Le ai mani mea se tele. Nga o le wainga e whai ai. I mean, vineyard, all the vineyards, ke wa ai to ngā vine antoa o iwa penana process ai le waina. Paulana mea le tongo le nuu lea, sa o le whapein Samoa. A o lea sona whaila maliu lo tō whine, ala mor Samoa. Papa bui, se mea ako kele o le Samoa nei fo ia to nuu ali. A o se mea ta o le malulu. O whaia I le te saol kara le kuspaia. E le mawhanawhana sto o tasi mawhanawhana le to o lua. Amen. Ai whaafitai le li e ui na malulu ia na uman maliu mawhera le sao I Seattle. Whaina manto mawhtanga ma kalesia fo ilo ia I lunga I Seattle. Umale na
Na le so lua na fai lato anga tu spa ia ma felelei mai lano he Hawaii. Ia lo momoli mai lo faanga o le afine ia mau fa mai bishop a sa mo momoli o lo faanga i se mato e kalesia. O le asale na mai ai o lo na sa muli na ma se na whanau felelei lo le asanga fua. Elisi Pito, California, faisi mamau i lunga e lata i Arizona. Ia whaiatia manuia lo tō whainga malanga Michelle whanau. Ia iei whaila malisi tamai tai o ko au loku la whai momoli mai ona alo whaanga. Nia tu te lo takara po alo ke whaiatu ai. Amen. Ia la whai momoli mai moli ato lo whaanga se mato au lotu. Whaiakia o le lei, ia momoli lo whaanga se o kalesia. O le vaiaso le nei, o le vaiaso le tako camp. Te loa e whaisto te leo tō vanga le malangatu. Te loa li pe mor kofiari fast food mare 5 oka. Ai le condition e tasi pe malangatu. A whai oil ta mama le tinai o atu o lua le ungali. Te loa tau nuu lo tutuila divorce law. E o atama i mei tama o teine mei ei teine. Lo knowinga ta pena tuala oi atu pau ta pena foi la tu pau o ta manoa. Ele nofo fatasi o lua as a couple there. O ata o lua ia walking e o kama. Ia failo te o lua ka koe failo ia pia. Amen. Pauanga le condition. E malangkur sunga koki ma pelea. Pelea o Alofa se ia koki. Ia whainga ia mo whaiava. Tāpua ile ia tua. Pia tama o se maftanga sa mai o se maftanga o se mea lewa na o moe mitianga i ai. Fia wa ai leo mai whaatasi mai atunu o ese e o mai tāpua i tasi le anganga, tasi le whaamoe. Amen. Wina uma au mai le upu ma release le upu el tamalo na sa mai Indiana sa o le fia mana o iai ai na o talia o nganga maulano. I have a mail on the tala, my bishop, God is going to raise you up in this time, in this hour, in this generation, so you can spearhead the movement of the Holy Spirit in the last days. And you're going to ride that wave of glory. And you are going to spearhead that. O kua mo ki kiro kumano whea. Te loa e mamala mo e lau tala ne whema. But yes, o le wheauna na usau moli a oe confirmed upo le atu an tala noa to ia oe. Wheatu, e loa le senda renga mai a oe leo sa vali fitu tolu ni tau sanga la aru fitu fa tau sanga le nei o fitu 5 o wheatu le li o fia watu. Mai fitu 5 tau sanga upper amu e wana au ele tue alu. Pea koe le o upper amu. Le winga o fam talanga le tau watu taiao le i te me tele fim na afi whaalongo mai le fiu stai ona wa uman whaata ota oe fuafuanga ma oe pulu kalame. A peitai ane le ai o le atua e pule o tātou wolanga. Pule fo le atua le tātou whaasina manga. Le asona i e lua no ova ai e le mea lea o whaatama whamaulala loto i ata oe. All these people coming from different nations of the Pacific. And I was a main speaker. Hello, I was reaching out to most of them. Exactly a lot of them. E o voi tangata nei mai e na iai. Le winga o lau whamtalanga le avatu. I see this moment of God in the last days. O tu wale mo utilitilo mo whapatama. Pa maulalo lo te ata oe. A whai o le mele te whinangalo iai. Okay. I accept it with a humble spirit and I say yes. Talia le nganga fa maulamo fa peatu fa tai. Wo receiving ma o teletono ai e te mai ni stau sanga sa fulu o te tamo ai. Amen.
Masalo au nofo mo baba ai ato le conference le ngai ai. Masalo au e matua tangata mai ana ai. Amen. I mean, in age, yes, but in the spirit, I'm the youngest one in all of them sitting there as I ministered to them. Masalo au wala tangata le titi le anganga au le tino ia o meanga e work ai le atua te whale lea. Amen. O sa matau bulu tai au le nei lau tala noa ai. Mo le tangata malama lama le matau pu o le vala awina i le atua rono langa ai loa wha maulalo. They'll tell no le matai. I'm talking about the master. I'm not talking about an individual. I'm talking about the Lord. Amen. I tell you, I'm not telling upu meta o le usista. Starts from the word obedient. Alesio sta e finga down a law saulalo. It's hard for you to be submissive if you don't have a heart of obedience. Amen. If you follow salau, say to be young ala unga kakakalango fapea. You tamata tatanoa papenea. Olala solete uno tolfenga malanga. Astofia. Aisa se malanga tsavale. Oi sole. Lau kumaro aliki vale. Nere faftai kilo kupengi ko aliki lele ko ai vale. Faftai. Lala so tanu toi. Vai. Oh, ai laia la vanga pick up ngoya. Ile tu. Ile talanoanga Paulo le kale se Filipi o falongo le taiao le faita wina le mate o lusu matasi no so le mel faita to alna o mena sata o te lo loto talanoa le taiao nei ile matao po le famai no le manu the glancing of the temple o ale famai le malu le faita to mamalama o tato o fale tatalo tatele mamala o tato fa tu puina me o va venga tatele lo o tato fale fa pena tau avele po io le li. But I don't know for you, men and I don't know for you. I could chop a little mele for my sui, the mele like Tunoa. Don't know for all the long fight out, but don't fight for lily. Received to no lot of the mele. You love fast soya or child name. Amen. So, fellow to on say at umbi, ya umbi, apple, poo, for a little far longer. Le Filipino mcha obelua amata fai tau mal fai po lima. Che fangata non fai po malu. E yaje o tau foi le lava manatu sa ya Kristo Yesu. O ia sa winga fa tasi male atua. E le manatu o ia se mea faoa ni atusa lava o ia male atua. A o fa maulalo e ia ata ia o winga o ia fa tasi male polonga. O whaia o ia whapei o stangata. Ia iloa foi o ia o tino mai tangata o whamaulalo e ia ata ia o ana o le maliu lea i le sātauro. Amen. Vi ia lea tua e lau whaalongo le nei taiao. Tong whele te te whaitau tulingana Britannia. I'm reading from a Passion Bible this morning, and consider the example that Jesus, the Anointed One, has set before us. Let this mindset become your motivation. He existed in a form of God, yet he gave no thought to season equally with God as this supreme prize. Instead, he emptied himself of his outward glory by reducing himself to the form of a lowly servant. He became human. He humbled himself and became vulnerable, choosing to be revealed as a man, and was obedient. He was a perfect example, even in his death, a criminal dead by crucifixion. Because of that obedience, God exalted him and multiplied his greatness, and he was now been given the greatest of all names. Amen.
Amata whapela utala ia te oe. A o sa whai le tamā I lona nofo ali. Ia nganga pa ia, o lo ili seo nei tū, o Iesu lo ili seo nei tū. Whamailo le tala tamā I lona tali. Walata le taimi e te haluai. E te whaatino ma whaatau nuu lo uwhinangalo. Le upuna o fola I le amatanga ina wapa u le ua I tangata. E whanau oe. E te awala I le whawhine. Ini e taapena le whaoletanga le tangata lo o le iloa I le mataupo le hangsala. Amen. Amata le ustai. Na sila ma mau Iesu na te loa tūlanga o le ao o iai. I mean, he foresee everything. Before it takes place, he knew exactly what's going to happen to him. Te ie loa. But o le la tanga te tongi le tau o le mea, ai le o se mea e winga ia te ie o le mea winga ia te oe. Amen. The consequence of what he's going to face is not about him, it's about you. O le mea le la tupe le mo ia a oe. O le na sau ele I sau mo ia na sau mo oe. Pia le atua. O lona ustai na ia wha maua lalo I lona loto. Na ia tu uai le langi a sau o ia o le tangata. E le whanau o ia le whalepovi o se atua. Whanau o ia le whalepovi o ia o le tangata. Tolus fultau sanga na baptiso e le anganga pa ia penan wha awala na misiona. But he was born as a person, a human being. Sau le tūlanga wha le tangata. Now, te mlana ia te nofo tau ne ma imagine lo mawhawha. I want you to use your imagination this morning as you're looking at the stable. Tatou mo mua si tatou wapa ai I le whalpovi. I le telo taimi ai le I o le taimi whanau mai se lua pepe. E ta pena mea uma mo le tamai titi. A whai sa teine, wha mai mea tau I mo le teine. E sao. Ta pena uma mea uma o le teine le mea le sau. Ia, mai lawa lawa o le teine, mai uma mea uma, wha ta tau le teine. A o wha lau sa whai mele fo mai ia o le tama. Ia, ta pena mo whai mea uma mo le tama. I mean, e prepare ta tau mea ia, mo tamai titi le a sau. O le whainga le wha matua. Tanga I o mea no. Whalepovi, wale ise mea tali mai I, ta puni uma whai te toi o, mai, le ai masa whai toa na matala, ai tali mai le whalepovi. Wa o nei a wanoa. Sei sila I wha le mawhau. E ma whaina alu se tina e whanau se whalepovi. Ai longa. O se to ilalo popo nai se ainga. Tu maleanga fa le soifuanga. A whanau le tama titi le whalepovi. Ta ua tuele le mativa elo lu ainga. Tasi ele kasi se elo, e koru elo. Ta ua tuele le matua elo, mativa elo. Ele e alu e ola male tama titi. Olo na ngao ale na. E tau ave le tamatiti le mea lea. Ono lea, le mea na whanau mai ai. Tanga ila, o le alii lea tatala no ai, o le matai lea tatala no ai. He is Lord, he is the master. But vai, e lese moenga, e paro mea ai povi. Tu sol mea le whapenganga whangai povi. Lalo patuai, e lona tina, tu oi lunga mo le hei, ia tau whai se no whanga, tu oi langa tama. E whekau I lo mawawala o kare whea kupelea. Te kilo mai I, e kilo mai kari mela ufsili. E whetau I lo mawawau le mea le tilo atu e pele ai. E le whekau I. A o le atua, le ta o tol whalpovi. E le o sau kama, e le o sau tina, o le atua. A nana me le whai, paro le mea ai e povi. Tu sa le mea le ai e povi. Le ta pena lon tina e whanau mai ai. Ele se ie.
tātou, pe whalele kengi, au I whalele I fur kengi, I ngang whakau mai whai wham. Waka mai plain keke, pai ke om, pu ia le kengi na malulu, tā whai te whanau te onom tōtua, wai kongol poku malulu, E le se ma pena le tupu ia Yesu, te loa le ia le na au iai, o ia ngai whaamamai au suso le povi. Ioi, swaddling cloth, o le mea whaangata ngata tau suso e kau long kau au. Alu e whapenga te tau suso le povi. Ia, o le mele ia wakele senga mako le a ia suso, ai kako au suso le povi. Ele sa o le mea ngau tupu le teimine. E la kukuila. So se makeki e ke la koe. Makeki sainga. O fale whaatau wai ulu, o fale whaatau wai popo, o fale whaatau wai whai, e ke le vai sa Samoa a o sainga. Koe o leo au Samoa, whaakau mai sainga mea. A o mea ai Samoa. Koe o whelo Samoa, koe ei whele ingi sainga. Lana me le whai kako. Ngā le whawhanga o sainga kele ka mau ainga. E au kako ka hau pera au susor povi. Ele sa o le mea na. Ai ele mafuanga ring fa ilo mai el tus pa ia le mea lea. O le whaonga ino le ia so loi e whapengang wha mamai au sosol povi. O le ta o mai e su ia oe. O kele sau se awala mawalunga. Sau wale awala sili na maulalo. Vi ia le atua. La mo e no whapenga e ngika ya. O e maalili pe o e kele o fia la kua ku kai au nei. Ai le fia mai pese ki le fia la ku ia la waru ia lo e fa nga ko ka ko sa ngi kai. Manga ia nga. Manga lo ku. Ia fa lo ngole o karinga o te ka. E ke mai manga lo ku anga e sanbe arwe fa lo kenge o besa mai le ke mi ngi o le fa ka ko la uma. Vi ia le tua. Now whaanga aui ta ui le ie. Ese mawalano. Mai tau mai lai oe. E mawalano I ai whailoe le atul ma tau tia au leo mamoe. Fa mai le whamtalang le aso nei le aio tā vita lo o whanau e lo o tau tupu o le li ia ke wiso. A tote a tote maua o ia wha atasi malona tina au aui o ia I le ie. E whano sau sa o le whi au mai le langi wha amatala le mele talo noi. E leo tu la fo ina le tolo nalo an ta upolo sustai. Ai fa pena o le meno no le mele fa anga lon tinale amatanga. E te mita to te fa yesa tala. Fa rungo kwa wa la pai fa folo fai ai molo ma fo fa molo loko ongo le ise meta usaidi. Ai ke ngofo mai pula mai. E lo ngutu nga wato le atu tau talai. E te le loa te wha leo lo mana onga ai le stanga tau ta pena I le atu a wha whelo ai lo mana onga. Au tātou, e mea fwoi le leo le. Ok, ma whai ha. A so ako le koe loku ai sea. Wa pā mai whafole mea le lo loto mai kua whai mea so o ke ngi au loko. Don't, awa kan whai e take low burden ngā oe. Menga mai le tua malisi tātou te ngā lue whaatasi. Au whaanong le testimony ngā lisi whiniwhiti to o lua no mai. Mai whelelei mai oi mai suva anga I Nandi. Pawale o la pasese, a le fio mai nei, le conference lea. Ai pawale pasese na maua, o le sau mai suva I Nandi. Mai no nofo ale mlai vale le matatalo. Ina ia mawhai ona mai Nandi o mai Samoa. Te loe, o le atua a whai ta pena I le atua e ona o lona nau I se me te fia alu I ai. E sao nia fo e le atua le stangata take care mea lea. Tau nua mai nei, wai tono le conference. A le la toi tilo pe wha whenua tu Samoa oi fiti anga I suva o Nandi anga I suva. Whailan testimony. O whalongo longo alea. A te lo e chope le atua le alofa I lo loto. E se la fine to olua lea. Tautanga loe a vele tupe. Te le ta o ia o le amount e whaiste le. Ne ia kawai la expenses. Tanga le tu wam whatangisi. Wha mai bishop
I heard, I understand, you have a need. Whātele mwhaingo o vele tupere lau tanga, a tango matu ma olua, langa lei, te na mia olua te tongi e lua pasese koe o ai. Ai ananawhia le uli lai matu, to foia to umal matu lunch ma o le sunga la apostole, a kose mona whale tua, ma sa whaile call to prayer, ia wa ufoino part of the ministry le anawhi, wa ufia moia vane foi, but when the call come, te le jina inga, tu lunga uwadu. Uma ai foi atu le hotel, la ke la kola nofol au fiti, fine I, au li tō lua I, lisi o lahe whai latu tanuanga. So I came in and family, well, I pull a picture, pull a o a ulela asa vali elu potu, ai family ali alu o. Tamau vai o fia moe. Ai mai alu o. Ya o tūro ko li liu mau sauloa pula. Ya ko fa pula mai fo, ya ke lope saugi kala ka ke fai. Ja, wat Alofa te los. No follow il au fa longo al testimony as if finele. Mai o ia na sau na olona pasese ana sau. Ja te fo. Ja, I must mela na tanga. Na e fa tau se me ave masion to lo ma sana fa na ule fa tel mai. Pawa kupela o kanga kupe Amerika. Otangwa ave tupe America say this is all I have. Take it. Buy something for your husband and your children. Wangofonga kangi. She cried. Amen. O fayati e tele loa po melan te fa fo I mai o le li o ke sau I. Te no fo I mo fa longo o lo testimony. Ese le o tama. Le wene a tupu se me ia oe, a iese me o ko through ai. Ele ngatana te talo I le li. Let it be a testimony. Whaistanga tau tino le lopo I se lai wha longo. E watu le tu e wha whi loa I lo manaonga. Watu le lo tala ananafi. E uma le tu se ngā luenga. The book of Acts closed. A o oe leo a mata. Se lopo e mo o mai le winga o lo tala. Ai fai tau tu se ngā luenga le te fai tau I o langa lau apostolo ma mea na fai e le tua ia I lantou ma vā venga na fai e le tua o latu soifua. Ai fa feo e. O le ngā luenga le ngā ngapa ia e le uma le teime o apostolo. O le fa au wau e oe. E iai fo I lau tala. You have a testimony. O le ale tala te fai. Le mea na fa tupe le tua ia oe. Vesuia inga ele atua lo wolanga o lau moli maul me savali mai ai o le ai fa au au ngā wenga le ngang pa ia I lo soifua. You don't have to see a big miracle. No, o lo wolanga. E ma whainga influence ai lista ngata nai nofo I o taftafa. E whaina influence ai lista ngata lai wha longo to tonu o le whale whai ngā wenga le mele tenga lue ai. O no lea, le mea na whaia e le atua I o tātou wolanga. O le tau tala noa le men whai le atua le soifua o lo nalo. O le tala noa le men whai Jesus le atua le soifua o lo nalo. Ai whawheo e. You are a son. You are a daughter. We have a testimony. Tōfua tātou mani moli mau, lango oe le atali, o oe le awhine, tātou o whanau o le atua. E ia la lau tala, e le uma le tusia ngā luenga, o oe e whaua winga. Na tilo a oia o le taiang ne me whaftai le atua, popolo whatawhata mai whaftai le atua. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I have a testimony. La whapetu lau tala ia oe. Ele isau le macho ainga le whaolotanga ono o se moli mau o stangata pe no o moli mau I ai po no tau I ele upo le atua le ai. She came because she saw a change in my life. Na sau I le atua ono wa vana ai le swing o lo wolanga. O whaate o ate vai fua o istangata. Pa ai mea o ia. Ai va e mero o sui au. Saulo o e muli mai ai. Ai va e mero o sui au. Alua o whailo life. Al mena na tupu, ina ova ai le swinga I le atua lo wolanga, ina I o eno na lota muli mai, e moni I le atua leo te au au.
Te au nei ai. Amen. Me mo le ki mo te fia pa ile mamalo le atua ustai. If you want to see the glory of God manifested in your life, live a life of obedience. Ola se o langa usi ustai. Lona lua, be submissive. Ia loa o le ola se o langa wha maulalo. Vai a Yesu, sa ua se au wala maulolo. A te lole ngā luenga le li. Amu ia oe te latu whawhai ngā luenga, latu ia i lau whawhai ngā luenga whamaitara lau posi, o le la amata oe pole, le ale mele amata i nei. Dale minimum wages ngai ngai. 5 tala, whakuro posi, lala ngā lua 5 tala, ai a umale tolu masinga, lau probation, ona se i lau te tongi i lunga, lisi 2 tala, whakulo fia, amen. Mai e te baba aile me te o whata oto, mai male promotion e te maua, pe a whai e te loa wha maoni. Ai te loa tu inga nganga mana o mie oe, i loa au auna. Menga te o submissive, be a servant. You must have a servant heart. Au auna, o le loto le au auna ma le wha maoni. Vi ia le ali, ina wa a mata la ngā ruenga Yesu. Wa whiu Yesu e so se pule la ai la ungai. A tonu fo insau Yesu ka ia nge ka usu me so nga vuko e konga ka farsa. Langa i te mi tato te whaia mea mo tato ma vau o le o fatu muina tato. Ai mai Yesu sore le ka usu e so wa ngoi konga. You are full of yourself instead of full of Christ. They take me for penai tato. Tato mai tono, everything is about me. O mea uma your focus e atau. Mea uma i tau lai mai mea uma i atau. Au Yesu, fatal tali Yesu se umar kaku worship. A oile whai au ngai o inga ki whai a Yesu. Vi ia tama. A mata mativa le ngā luenga ina o tau sua se pule la ai la ungai. Ai ele me mali e. Na ile fa fine na mai la ulile. Fa mai Yesu, o macho mo le fine le o mulilua. Ola sa utala. Ele tali Yesu, manga le. A tuli le li ma tusi luna lima le palpala. Ele me tele le tupu. Ele me te o vanga mai agius o se mea. Al fasili o fea la ngata ia na fatino le me le mal fine le. Ai mai la mo moli me fo fine e fa fea ngata no ena committing le me le. Le lo po la uli ai ngo mai o uli fo ia le fai me mal fine le. Ya ke saula accuse a fea. O le mena ia ta tu te lo te mi tangata lo lotu. Le va ve en kusi lo lima. Ave en kusi lo lima sa ka pa fa le kong. Wa inga kasi o ala fa la sa ya o. Bi ele tu. Fa mol mole o te fa sinol tangata. Emna mi el tangata na la te talo. O le mele le misi tono e kalesia me ta o counseling. How to counsel people. I want that to tell for you. Kasi fa le loko le le sa lo bishop loko fo. Ai uma foi lo ale le ko lo kumai e te lo mama la me tu pulo langal tangata ele criticizing a Yesu fine le atango Yesu tu se lo ngali mal palpala tu se lo ngali mal palpala aisa e ele fe aula ta mai e Yesu fa mal tala tu spa ya oto uma o fa penatu la fo ina le atu wales Jeremia su fitu fa sumo le tolu la to uma o tu uale le atua le puna o le vaiola e tuse le atua o tau ngoa le tuse o le ele ma va mea o kama ia mo lia marifinge la wa makan kuskuse Yesu o la ko ngoa la ile kuse el palapala amen o le kuse ngai fa fola i lumo le atua pe o le asa te tua i lumo le li se su e vale ngoa oi yosa se su e vale ngoa yosa po pi ngar kuse le ola mai le ai a vere pe kusel palapala oi ka Alofa sko ingo yosa ai se wa pu kusel palapala e alu fe ngal venga le sa ai le loko
ia le li ia me cha kai ala vai ne che kinga lo ngo so le al mele le tupu no mai lau le accuse le fine au la cho wai tang ia su kuskus le mal palpana ai e te me fa pena ta to fai uma se ai ngalo ia che oi le wa fai le tua lo lava fam sinonga amen telo na vai bero kama yo kusikuro lunga ai o ya ima ai o fa Yesu o fe la cho no moli oi ma dai se mai anu o ke le fam sino oi alu au to yang sala amen ele accusing ele li oi se me te fai pe a fai te saumolo loto fa mo lalo ya taia Via tama. Ya. E tu sai mo moli me la uli le fine. A foi le fine o sa loto. A kero kama ya la o polonga. A le o sa loto le fine o fa sa loto le li. Le singa mai a lenta tala le asini tai au ne. Yanga e te mi tala ta tu le asini e maua mai. O le upo Yesu no fai la uli ia no ta tala longo minga kango ka kala le mai ala ngongo le asini. Al telo tatu asing ka ke mai ka ko loku ala e maua ka ko mai. Na fata chai pai o se asing le ka ya. Ah se ka ka fa le mai. Le fa mai pesa ke vai me se asing le le ngofo. Telo me mali le asing. Ai anu va pe le asing yo le li le tu le asing le anu asing wei va pe mai ka to sada via le li mai asing o o la mai le manu e ngano le asing yo tangata le no foi tua lunga o ia o tangata na deserving le glory le manu le a telo na la e le asing pulu le asing le manu le o le tangata le no foi lunga e te mi ta mai le lot ta mai fa no ona ise mena tupulu va o mo to no le fale e te sau fa no ona ise mena tupulu nga luenga le te sau le ti ngalo ma fo me las forede le ali saro le issue ta te mai fa no ona le usta i o lo tomatene ya o fa no loto a fa nga wo ma fa no ko rua a wo le fa fa longo ma ya o mo advice so many burdens o le mo tanga te le loto o mai nga ra ngo i asingi o mai fa le finele ngo a mai la uli le mo mai a le taimi fa sa loto i Yesu fine fa mai Yesu alu la ia au to yang sala she is free a wai la tangata le ma bau le mai ka mai accusing ele sa loto ino o langa ka mai la wo o ngara fa fia menga ka o le fa fia ele a mi o tonu e fa fia tele yo sa mo e ola le langa nga fa fia olha, fazia pouco. Fazia o fa mo voluma, o fia cama. Esse me e cá que vai pegar com o fia cama. Com fia quem é for. E olha ali. O to inga oranga na tonu mo to kaka mali ma kipi mali el mano le ngang pa yo no le total to ma mo le fa to win ai chacho. E olha ali. Saulo le tau su essa pule lá. Te puni mai le farsa fiu la tu farsa vai tele uta la foi ka pungi mai farsa fasi oia kau su e asa me e ku e fia malanga tu le li tu ton e ele te me pisel tangata engalo o savaliane le atua ele mata bo ele mal tusia luka lai pisi ali se va finir tau fai un ke unga ka penga melo ai le lord eu sabalia tu matai o le tali le wal wat a le tangi tangi mna mis so soani tangi mo le se tali o no fa mo a le savali fo tamaro ai missi ono le telo temo tato pisi ai. You're so busy doing this and doing that and doing this and doing that. And we forget the master just walk by. That's somebody na matay. Amen. E voi te me tape na saule lotu. Pero ngai kaya o savali mai kung fake ia o savali vai mai ki. Kino mai na ungal worship team. O ka sole. O ka wa airi o ka yu kai ali mara ko skai ali.
Ai waru tai au kau fusi kau keu. Ia le. Asa wale ko no masiu makike. Nga o mai ka ke ba ko attraction ya la ko mana ko ke uma. Wa kau kuri mai. Waru ke mi ko ngo o fo makredi ka ngo ke. Kau fai fu lunga lang awang pa un mele lang ke pese We have so much time spending looking and focus on the wrong things that we miss the master. Tell you, Jamie, I'm not talking about just today. Well, tell you, Jamie, if I bring anka ku fai alaka ke talo, emna umila talo mele, emna umila talo, ale o pasian, o tato leva ale pasian. From all the pasian le li ala ta upenga lo li. Ole pisi lo li le fono ino la jo upenga. Ole ta upenga mo fono. Ala yele mana onga. La mana onga. Le sei la fa tani mai to lu I fale wala ia masamea. Ala pisi ala usabaliane le tali. They miss the opportunity. They miss their chances. Missi le avanoa. Eva ai va venga o le tua. Eva pena foi o taung ne. E te no foi ala missi lo falongo. Nanga esal menga ke focus ia. Mi ia le tua. Ya se tanga ila ia Peter. E o atu e sulva o Peter. Lai no fo fa no. E tu lo Yesu maiava. Cho fa ngai no lo sa. Ile. Fesa me o fa no ile tu le tanga. Ai ono le loto mawalano. E le mawhai ona momoli le fe awa le tala le lei. E se ato i ngā loto mawalano. Ai te lo, le nofo mai awa I lunga. Wānu le pō. Le ia masai o ne o ngā samie. Na ala I lea teimi konge le lo penga mai awa. Ai te lo, le whaatali mai le whawhine mai le wharai. O lai ufa penga o ngā whaamu. Umu le wharai ma whaavebena le wharai le ngao. Whaatali mai le lato mai awa ma. Seika. Ana ko e o aska mai kifi le mo. Asa le whaiva le po atoa. Ai whai ato le matai em whaino wha ngai na roa. Amata loro la unga. Tia afe ma afe lai ba vai ato. Tala noa me ta ule compassion. So, don't whai wha mamra mo pe awe. Le nofo le tau lua leo hana. Maala. Le no nofo. I tono le crowd lea. Al upula tu spaia for my ona tula ilo Yesu lunga. The Lord arises with compassion. La mena tu poile alofa le muti vale ilona loto. Na ia va yatu. I tua ato le o mai o le to lua le lo ta oto le mana onga. He looks beyond themselves and saw the needs. Tula ilo man matai. Tula ia fa filo ilo mana onga. Amen. Ai le ma fain fa felo ai se va manga o release mo le upu. O le upu nga ke stir up inga le loto tangata. O le upu nga connecting o ma le mana o le atua le la nga yoi mai. O le upu o le atua nga te fai le mena mo wai. Bi ia le li. Fa chai. Ole. Ilu ba ai la Yesu. Il moto tangata na nga yoi le loto le ali les no fo lunga va o Peter e ele ma fo o Peter o lai fa no fo Peter fa longo a lai fa no fa fe fian fa fi lo ile mana ele nga oia no na uva va a vo ye tu mal pito le ele na oia le nga telo na uva aia amen. Ana ui me le whanoi. Ele tu lo le li fa atu ya o Yesu le la kango occupy lo va apete. E sel ma nga yo ko fa nga pa lo fa file mo ko lo.
Pawala me o lo falsa, me ko isa kapu mos ko me kiking pisa ko ngol falsa. A fail up tale fine a fa o ngol ta me kiki a pisa ke la ku po o ele por ka me kiki. Langa yel me ta o la ta ma tu samona la a ma tu o falta ma ti chele to te sai. Ai ka mo fa pisa ka me kiki ko ngol falsa. Nga ka o ko lo le ma fa fe au ma le ku. Amen. Nanga walu kel attention lisho vanga le pepele korkolo mai. A wole ai la ko ma fa u pulo ko kala ko. Ya, si eu lo pepe ave fafo. Ole malo pepe ngo foi fafo. Ya, ma fa kai ko mele vango se ma ko fa lo mai. Mi e tama. Ole tu la fono au lo nga ko ngol fa sa ma to popo. Ele o le temel upu a distracted kaka kongor kema ke kua e tulia o fafu o vivlo pe kunung al fafu o wanga ia me interrupt pe interfere le kema le upo le li amen fatu a oi foi le ke sau ko fanga mo mo la fana a yer ka ko nursery le kua a belo ko me ki ke kua e sa o lo ai alu ever ko me ki nursery e sa o ke lo ai o ke la ko ngofo foi ko o la uli leva il nursery le ai sa o lo o fa finge fa pengala ko amio la kulai o kosolo mali idi fa kasi mali berka ka leva ai ko so alo le idi alo le idi ala o fa ile lo ko me ka ba ka o ia ya ki ma mi foi la so so ki ko ke ka maki ele ai ele kofi o ke ro vai ka maki o kofi o sa ke lo ko ai ka ke kofi vai ka maki ai fa ngai o me o fa finge ele mo le kupa macho pawan me ke mo le tupa tamalo o le ngungu ko le silis ai fa longo na le pisa le vanga lo mai yava o yoasa ya o la fe la kokala ele la ve por ka va vanga mai ele ve foi koki a ka pe yoasa ma o kuso mo ngala lo I mai ko ruanga ai ke vai la ai o karie ke no me la karie o le ngungu ko le silis amen te le mo ala benga fine o fine le longu o fine lo fa leanga o fine lai lo kala ngoi li fine ke uma li fine fa leanga li fine ai le mo fine me e fai ma ko mo le kala ngo fo fa o folis me ka o le ngu ko lo kala ngo fa o folis se tato saula yesu ele fa o fo yesu fez a o ana nga luenga ma metu tupu e el menga e ku o e ma va pe o ka fe ke ofo o ya o le mata vai la melo tupu fa tu yesu peter tu want to va le loto tu I folo penga chelo ele ngalo peter fa fe lo I mana o ngai o a le sila I te lo tala tu spa ia na fi nau peter mal matai o le natura le o fale tangata ono walu le po o unga lue ele se mea alu le po le se o nga Samuel ne mea ele tongi ai le upenga but awani ngalo lalo walu le upu o le teme release ele atua le upu ta pena le upu e fale mea le mo oe ai so sao maltala fa pe pete ai ona o lau fetalainga o te tui foi le pena amen ui ana finau le tino malenga a te fai mai ale anga ona o lau fetalainga o le tino vai walu le po fangota wala nonga le vai wala nonga le fia moe a te ron me mari le tino release Yesu le fa fangu mai nei masai ai tono o ngā sami leo kalileia ngā koe moe wala nonga lo I ele mana onga te malonga ia peteru ta pena lo I o mai tu se le la fole upenga ala o ngofo mai ia fa tali mai se kongi mai ona le upu o le upu le atua amen o le upu le atua tau awala mai o tatu manuia le upo le atua na te so sonia o yo taimi o vai le upo le atua a o le taimi o le lava o le taimi fa me o ia la ko fa kingo o le upo le tuni o o la mai taimi nga fa mai alu e mana mi el vanga la o vi e tama
upoleli, whamanuia, poro wa o peteu, manuia. Lea sa, lea sa lau pama. Tangata umai anu tūle awala. Ma tongi ala tō lau pama. Ma lato ala langa o sana i le alo o tāwita. Tolu asa, praia, anga e tu luma, o tangata fo ian tutu, i luma le whamsinonga pilato, ma lato ala langa whasatauro. What a compromise spirit, tau tia le nganga lea. O lo compromising o se mea, wha loto lua lo loto, e te le lo pete tui. O tangata ian ala langa, e len kanka mai sisi motu, au iu kaia ia ngai I le teimi o lau pama, fa mai whaau muumu solom ala langa, fa mai asini oi whaafitai, e le mai a tau. Fola lau pama le awala ma savali e nunga le asini, o alo pe ngai lunga le ulu le manu, o pai fia. Ajelo, tangata fo ia. Na lato whai le whai unga le tangata lea, te atu. E salam tau tia mo le winga o le tangata soifua. Te teimi o e tū mai wha mai I oe le li. As teimi o e tū wha mai o ke le iloa oe. Amen. Pei a peteu, mo moe ma ai mwhio ai. Wha mai e su peteu. Ai le vini mo e te whawhiti whaatau e te le iloa. Mai peteu le ai le li. Le ai. E ma tau tia le ola ma le soifua le tangata. Amen. E te mi tātou mai whatasi ai o tātou loto manau ni a whaise mea ma tau tia mo le atua. Ai o ora songo fua. Wa eswa me le ke kumai ai. No closing o mana utala whapea. O le ase mea Alofa e te taapena molo matai. What gift can I bring to the master? Sase mea Alofa o te mai o molo matai. Ai whalongo le whainga o lau tala. Tu le lo mawhau le loto. O ia o le atua. O ia o ina mea uma I ona ao. O ona fonga foe lo silasile I ona tangata. Leise mea mativa I lo watua. Lo ia te ia le te mau a inga o mea uma. Sea se mea o te avatu ia te ia. Sea sa mea Alofa o te avatu mo ia le nei tai au. Na ia wha mawalano. Na ia usi stai. E o le sātauro. Amen. O lona ola ustai ma lona o langa malama I upo o lona tama. Na ia whae ai tangata mai lona polonga. Na ia wha mamalu I nai tangata I lona mamanu. Na o lala sa o me ave moia. Au tua o nei tai au. Pai no tali au I lau lau fasili. Pai wana tali oi I lau le fasili tai au nei. Al fasili asa me tato o vatu moia because he's the owner of everything. Lo ia te ia te mau ai ngole langi ma le loro langi. Lo ia te ofu o ia mala e le mamalu ato o lon tama. So what can I bring to him this morning as a gift? E a pa tango e a fifi le lo Alofa le tai au. A tango le ofa ia te le tai au. Papa tama, I have nothing to give. The only thing that I have is my love for you. That's all I have. Le a mai me uma moa. We mai se ainga manuia moa. We mai se whanau moa. We whawhiloa I mana onga lo ainga. Ono lo Alofa moa.
Sea se mea o te whai mea alofa ia oe ni tau sango le laupama. Shall I offer you my praise? Tu inatu ia te ola uviinga e te la ei le viinga. O le ase mea o te ofo inatu moe. A me le mo ine i ofonga. Why don't you close your eyes? Lo loto i whaavano. Tango le si ia te ia. Lau taulanga o lo walofa ia te ia. Nothing else worthy as a gift but your love for the Master. Listen while you still can hear. Listen while you still can hear. The Master. Listen while you still can hear. Listen while you still can hear. The Master's call. The Master's call. I don't want to run and run away. I don't want to run and walk away. Walk away from you. Walk away from me. Bind me to your side. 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 How it be saved, child. Tunoa lo loto ia te. Pai ai ta mā, ia mūla o taulanga. Ma ia manongi la o taulanga, ia muma le tai aule. O lo ua lofa le ia te oi. Why don't you raise your hand to God? For you, Father, I don't have anything to give. I have nothing to bring to you. But all that is within me, I place it on the altar. It's my love for you. That's all I have. It's more precious than gold. It's more precious than anything. Thank you for what you have done for me. Thank you for taking me on that cross. Te loe le whai mo fie. Te leo te meo te le fi whaalongo I lau te tainga nganga pa ia. Te leo te meo te le fi au stai ai. E ngalo ia ta o le poto le mea oe. E ngalo vo ia ta o le malosi ma le ata mai o le mea oe. O mea uma mai ata oe. Seas lao se meo te whai amoe.
Paftai mo la upu pa uri nei chao fa manuia sho matu tamau le nala mai ai fao fa tumuina fa teleina tafe foi le vai le nei chao lo matu tua tari chon wo fa penao na family ina o matu ngalala fa le nganga vi I oe le tua pa I oe matu tuma tu mau ia tu oe vi inga amen ma amen aba tolanga pati lo tua tapena la taulanga spuluai taulanga ofo taulanga ss pa taulanga maloto fa time maloto on lo tua ni ta amen Hallelujah. glory Praise the Lord. You're worthy, yes you are, highly exalted in this place. You're worthy, yes you
Ia te o pervi inga no mātou wa tua nei tai ao mātou ngofie ma tai ao whaamanianga wa e whaatoina ia te mātou. Malawi nei taulanga o mātou o foina le li o taulanga SS furuai ma taulanga SS taulanga ofo ma taulanga le loto ma li o mātou whaia ma le loto tantonu ia te oe. Ia tuina atu I lau whapa ia ina le ngate leo le whanga ina I ailu wanga le lei. Whamanuia ia te mātou uma, whamanuia I lau e ka le sia. I pokolame ma fofuanga le ngata fo I lea. O le whasavalingo le neiva yaso ma whamoemoenga lo mātou. Tua tuina atu I lau au. O e te whaatoa lo mātou tua mea leo atoa. Anga leo e whamanuia so mātou tama. Nāla mai e le aure nei tai au. Whamanuia lau e ka le sia pe a mātou tua. Anga le lei o e fofuanga toi nei asa. Ia vi ia lava o e whamavau